Salam. Lagi masih makan apa? Iya ini. Dari pagi belum makan dia. Ini baru dapet. Lah, cakep juga itu. Oh iya tuh. Oh, coba dah. Nah, iya. Salam. Oh, lagi pada ngapain nih? Ini lagi enjoy ini burung. Main burung. Biasa. Biasa. Burung. Hiburan hiburan. Burung apa? Ini namanya burung hantu. Mana burung? Ini cakep banget. Lah lu kagak lihat tuh. Ini namanya burung hantu. Kalau namanya burung hantu ya kagak kelihatan. Gimana hantu mana kelihatan sih? Keluar tuh. Udah bener. Iya juga sih. Lah iya namanya hantu mana kelihatan. Ini burung hantu juga kagak kelihatan tuh. Puyeng pada gila.